Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьал мишта да аьлча, интернета чу хул лелаш цхьа запись, WhatsApp чу хул лела запись. Обращение Ахмеда Закаева к руководству ингушских диаспор Европы. ТӀаккха са цӀи Ӏийса я, со руководитель ингушской диаспоры Австрии ва. ТӀаккха сона касаться деш вопрос да из. Коротко аьлча, Ахьмад Закаев малав ховчо, ца ховчо, из вахаш Лондоне ва, ше председатель правительства Ичкерии ва йоах цо. Цо даь къамаьл ладийгӀа доацачунна, коротко, цхьа 20 секунд объяснить де хьожаргва со шоана. Цо йоах, иштта в ближайшее время цхьа форум я дӀайодаш, представлять деш разных народов, Украине хила, со кхийттачох из форум. Цигача цхьа представитель ингушей Европы хьавайта йоах цо цигача, или ше викал ве йоах цо, къамаьл де от имени ингушского народа, проживающих в Европе. Коротко аьлча, из да из къамаьл. ТӀаккха, ну, сона из касаться деш хилара совнагӀа, я подумал, что это вопрос касается не только меня в Австрии, но и дукха мел болаш бола гӀалгӀай вежарашта. Аз гаьнца доахкаш, чехкаца хьакъ лаьца совещани хьайир. Цхьа мара вопрос дацар, из ладийгӀа доацачунга, юха массане оаха цу сообщени ладийгӀар, юха каждыйчун мненега ладийгӀар аз. Цхьанне ограничени яр цига, цхьа 75 саг вар цу форуме. Къамаьл де зӀамигачоа, воккхачоа паргӀата вар ший мнени хьаала, шийна хетарца хьакъ хьаала. ТӀаккха къамаьл даьчарга, даже не 99%, а 100% цхьа къамаьл дар, из позже ховргда вайна. Ну, тхо кхийтта доацар Ахьмад фу дар цу юкъе. Хьанекъа, интернета чу гӀолла дани, март яккха уж тӀа долаш дац. Но хьалаьца никъ сона хов, хьо хочешь восстановить государственность Чеченской Республики Ичкерия. Так при чём здесь ингуши, аьнна вопрос дар цига оттадаь. Я понимаю, если вопрос стоял бы, что в государственность создадим государство вайнахов. Хотя мы все знаем, что мы братья, цхьаккха шеко яц, тӀехьа вай цхьа уж долга, вай цхьа къам долга. Из массанена ховш да. Но вопрос-то стоит, хьа движени, хьо уллаш бола хьа новкъостий, цар уйла создать Ичкерию. ТӀаккха Ичкерия плюс Ингушетия я оал хьо цу мара, или кхыча тайпара мнени хьа, в общем, цу наха объяснени хилча дика хургьяр. Цу наха тхо кхийтта дац. Цхьа из да, тӀаккха шозлагӀа Ахьмад, Ӏа йоах, представитель шоай вӀаштӀехьа ца доале, ше викал ве яха. ТӀаккха из чӀоагӀа серьёзни къамаьл дац, хӀана аьлча, укхаза эзарашка гӀалгӀай вежарий ба, йистхила ховш, дӀавайта везе дӀавайта, къамаьл де дезе къамаьл де ховргдолаш. А представлять нас кому-то мы, конечно, никак не можем уполномочить, и чӀоагӀа серьёзни дац, цу тӀа аьлча. Цудухьа ладийгӀа массанега шоана фу хет. Из тхоай аз ювцар мнение ингушей, проживающих в Австрии шоана. Европе дукха диаспораш я, Германи я, Франци я, Бельги я, масса метте я-кх руководителаш ба, цар шоай ответ лургда, если, конечно, почитаю нужным. А ер тха ответ да. Тхона никак цу юкъе участие принять де, цу проектах участие принять де, цхьаккха тайпара уместно хийтанзар тхона, коротко аьлча. То есть мы не будем участвовать в этом проекте. ДӀахо, и представитель вайтац оаха, и цхьа саг уполномочить вайтац оаха. Нагахьа санна из чӀоагӀа цхьа серьёзный вопрос айдаь моттиг хуле, можно хӀанз даже быстро переговорить с руководителями, и чтоб на местах проводили совещание, чтоб так-то общий, если будет большинство, что это нам необходимо, это нам нужно, аьнна хеттача, тӀаккха это уже другой вопрос будет. Но тахан латтачох, тхоца юкъе участие принять деш дац чох. Из цхьа вопрос да, а шозлагӀа вопрос, Албаков Шамиль хьовар а цу юкъе. Шамиль тха дика воша ва, тхона вовзаш ва, массанена везаш ва. Цунца цхьа хьакъ лаьца, буквально кхо-диъ шу хургда из, если не больше, са къамаьл хилар. Шамилга аз хаьттача, шоай государство Ичкери яхаш, вай йист мел хулача хана, вай нохчий къам, вай нохчий республика, вай нохчий государство, вай Ичкери яхаш, из къамаьл ма дий хьадер. Хьо цу юкъе мишта кхаьчав, хьо цу юкъе малагӀа роль играть деш ва, хьо цу юкъе хьан вахийтав, хьо хьан уполномоченный, ну, типа, как ты туда попал, яхаш санна, иштта къамаьл хиннад цунца. Шамила сога хьааьннар, шо ше цу юкъе царна новкъостал де, ше попросить даьд, ше царна юкъе новкъостал де, хӀана аьлча Шамил грамотный саг волга, высшее образование получил в Европе. Цхьа из да, тӀаккха дукха метташ ховш цун, французский, немецкий, арабский, цун цхьа ховш мотт бац. Дика язде хов, цудухьа как секретарь санна язде, выступить де, телевидени, радио, газета тӀа статья, ший мел дола хӀама Шамила шийна тӀаэца, бисмиллахӀ, царна новкъостал деш ва ше аьлар цо, но хӀанз последний цун къамаьлага аз ладийгӀача, уже ше цу юкъе ва йоах цо. Я чё хочу подчеркнуть, е Шамил, е со цхьан саго от имени ингушского народа уполномочить ваь вац, цу юкъе хила аьнна. ТӀаккха каждый ший-ший личное мнение, ший юкъе ваха, ший къамаьл де, ший безамо новкъостал де, это личное дело человека. В общем, тха ответ: тхо цу юкъе, цу проекта участие принимать деш дац.